Da. Ba ya. Da deh. Ini di tampilan. Semangat. Semangat, semangat. Ba. Da. Da. Ba ya. Do. Do. Do, di, du, bas. Bab. Amin. Pado malam kini, kito lanjutkan pambalajaran awak, yaitunyo pambalajaran hukum-hukum ilmu Al-Quran berbentuk hukum tajwid. Ko awak pelajari dari awal tentang makharijul huruf, kemudian, nah, kito cubo mempelajari dan kito praktekkan samo-samo. Selanjutnyo, kito aplikasikan dalam bentuk bacaan. Pado malam kini, kito lanjutkan pembahasan awak, yaitunyo tentang baa caronyo mambaco Al-Quran tu sesuai dengan makharijul huruf, ahkamul huruf, dan sifatul huruf. Nah, samo-samo kito mulai dengan baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Shu, sha, sha, ni, shash, na, minal, mush, ni, ma, shi, sha, sha, ni, sha. Dua, tiga. Sha, shi, shu, bash, shu, shan, sha, ni, sas, na, mina, mush, ni, ma, shi, shan, sha, ni, sha. Sha, ya, sha, ya. Pas. Sa, si, su, bas, su, sa, sa, ni, sas, na, minal, mus, ni, ma, si, sa, sa, ni, sa. Dua, tiga. Sa, si, su, bas. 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 Su, san, sa, ni, sas, na, minal, mus, ni, ma, si, san, sa, ni, sa. Oke. Deh, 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 deh. Yuk, yuk. Ba, di, du, bab. Tahan, yo. Bab. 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 Apabila nyo qalqalah, salah. Bab. Bab. Tahan. Bab. Bab. Nampak muncul tu pergerakannya. Bab. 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 Ba. Ab. Ah, itu cara baca. Ab. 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 Manggarikkan lidah sebelah kiri, sebelah kanan. Ba, di, du, bab. Du, ajar qalqalah. Ndak pakai dak dah itu. Ndak ado bab, tak salah. Kalau katiko nyo qalqalah, mako nyo salahnyo. Ba, di, du, bab. Tahan. Du, ban, ba, ni, bab. Na, minal, mun, ni, ma, di, ban, ba, ni, ba. Katiko awak malomba, nan huruf ba tu muncul dari guru, dari juri. Do, tak surek, tak surek, tak surek sajo lah. Cari muncul lah. Tepat tak? Ha. Ini makhraj tadi kan dari pergerakan muncul. Ha, dari muncul. Lah. Jadi katiko ba ko mati, mako ndak maju muncul atau muko. Ba. Ba, ab. Ba, ab. Ah, ya. Ta, ti, tu, ba. Bab, asal kalah ya. Ta, ti, tu, bab, tu, ta, ta, ni, ta, ta, na, minal, mu, ta, ni, ma, ti, ta, ta, ni, ta. Dua, tiga. Ta, ti, tu, ba. Ba, tu, ta. Ba, ta. Ba, ta. Ba, ta. Ba, ta. Batok, eh? Batok dah, batok. Batok. Batok, bagus. Satu, dua, tiga. Ba, ti, du, bat, du, tan, ta, ni, tat, na, mi, na, mut, ni, ma, ti, tan, ta, ni, ta. Nah, iyo deh. Nah, jadi, to qalqalah ya. Kalau harus mantulnyo. Ko qalqalah kubra ko. Kadang. Do, dak do, aku baco dah ko. Apo? Do. Do, samo-samo, ya. Satu, dua, tiga. Do, di, du, bat, du, dan, da, ni, dat, na, mi, na, mut, ni, ma, di, dan, da, ni, da. Ta, ti, tu, bat, tu, tan, ta, ni, tat, na, mi, na, mut, ni, ma, ti, tan, ta, ni, ta. Dua, tiga. Ta, ti, tu, bat, tu, tan, ta, ni, tat, na, mi, na, mut, ni, ma, ti, tan, ta, ni, ta. Za. Ko tatahan ya. Za. Za ya. Za. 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 Za, zi, zu, baz. Baz. Tatahan ya. Baz. Baz. Tak putus ya. Baz. Baz. Zu, zan, za, ni, zaz. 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 Na, mi, nal, muz. Ni, ma, zi, zan, za, ni, za. Dua, tiga. Za, zi, zu, baz, zu, zan, za, ni, zaz, na, mi, na, muz, ni, ma, zi, zan, za, ni, za. Jadi, yang zang, tang, sadonyo itu tu ikhfa. Oh. Kemarin kita pelajari nak? Tong, ikhfa. Zong, zong. Iya. Ikhfa sadonyo. Huruf ikhfa tu paling banyak hurufnyo di hukum tajwid, 15 banyak. Jadi, satiok huruf tu mati, tanwin atau nun mati, hukumnyo berdengung. Ka. Sya. Syang. Syang. Ikhfa, ya? Syang. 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 Syani, sya. Sang. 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 Sani, sa. Sang. Bang. Bani, ba. Sang. Sang. Ya, sang. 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 Nyo deh, kosong baca. Ah. Ndak yang ateh ni ko. Yang sya. Ka. Yang ni. Ya. Syang. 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 Samar-samar namanya. Samar-samar. Namonyo arti ikhfa tu mensembunyikan bacaan nun yang mati atau tanwin apabilo bertemu dengan huruf yang 15. Ma yang 15, ta, sa, jim, dal, zal, zai, kan tu pelajaran minggu tadi. Sin, shin, sa. Dot, ta, za, fa, kaf, ka. Maka hukumnyo berdengung. Jadi disembunyikan huruf tu. Kalau nun mati tu kan biasonyo kan an. Iya, an. Ah, disembunyikan nan an tu. Ang. Ang bunyi. Ang. Ah. Kalau bahasa Indonesianyo samar-samar. Samar-samar ko antaro jaleh jo indak an gitu. An ndak lo, am ndak lo. Ah, di pertengahnyo. Jadi ang. Ang. Ing tu deh, ko. Ya, ing. Iya. Kan ta, sa, jim, dal, zal, zai, sin, shin, sad, dot, ta, za, fa, kaf, ka. Fa, kaf, ka tu kan nun mati batemu ka tu. Iya. Min bunyi le. Min, ya kan? Iya. Seharusnyo kan min deh, Pak. Min. Min. Tapi dia bertemu ka, iya, mempengaruhi nun ko ka ka, min bunyi. Sebenarnya mempengaruhinya ikhfa tadi tu. Ikhfa tu mensamar-samarkan huruf nun tadi tu atau tanwin. Nah. Ini tes satu persatu. Jadi ko ikhfa sudah ya. Iya, ikhfa, iya. Ikhfa, ikhfa, ikhfa. Polsek. Polsek. Polsek, nah, polsek. Polsek. Boleh, boleh. Jadi. Oke. Sa, zi. Ah, baliak lah, zi. Sa, sha, shi. Sa, si, su. Bas. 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 Sa, si, su, bas. Bas. Shu. Su. Sha. Su, sa. Sha. Su, san. Su. Sha. Bisa. Su, sa. Bagus. Susah. Ba, susah, susah. Susah, susah. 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 Ya. Susah. San. Baco dulu. Susah. Shani, shash. Susah. Sani. Sas. Naminal. Naminal. Mus. Ni. Masi. Nimati. Masi. Masi. Sa. Sani. Sa. Sa. Sani. Sa. Ya. Mus, ni, ma, si, son, sa, ni, sa. Sa, ni, sa. Namo sifatnyo sa ko itbaq namonyo. Baa nan itbaq ko sifatnyo? Huruf itbaq ko ado ampek. Meletakkan lidah yang menentangi langit-langit atas. Sa. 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 Ya. Sa. Iya, iya. Jadi, hembusan napas tu tidak terlalu kuat keluar alur ke udara. Keluar aja seketek, seketek aja. Seketeknya sa. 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 Iya. Sa. Si. Sa. Si. Iya. Ado juo hurufnyo saketek lai, isti'la namonyo, isti'la tu meninggikan lidah ke langit-langit. Jadi, sa. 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 Meninggikan lidah ke atas langit-langit. Berarti sa. Sa. Ta. Ta. Do, tu nai. Ta, ya. Do. Do, ya. Do. Do, ya. Do. Ba, iko ko hurufnyo sad, dad, ta, za. Samo tu. Ba, ta, sad, dad, ta, za, itbaq sabananyo. Itbaq, itbaq tu meletakkan lidah yang menentangi langit-langit ateh. Langit-langit ke atas. Sa, ba, ta, za. Ah, samo lidah kato, kato dia, kato, kato. Kato lidah tu. Sa, sa, ba, ta, za. Ha, namo sifatnyo itbaq namonyo. Itbaq. Itbaq. Sa. Sa. Ha, apo pengertian itbaq tu? Meletakkan lidah yang menentangi langit-langit atas. Jadi, kateh ado manantang lidah kateh, kateh langit-langit tu. Sa, kan taraso nak? Sa. Yo. Kateh. Wah, kalau wak kateh tambah ndak beh, tambah ndak lurih macam urang ko. Oh, iya. Sa. Jadi, kalau beh nyo ndak ado. Ah, nyo ndak ado udara keluar. Sa. Rancak tu ado betul ready nak gigi gaya pas lah. Sa, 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 lanjut. Apo lai? Ba, di, du, bad. Ah, dia lanjut. Du, dan, da, ni, dad, na, minal, mud, ni, ma, di, dan, da, ni, da. Oh, lah, dia sentiang. Lah mantap, boy. Iya. Lah bisa jadi imam, nah. Lanjut. Itu lah, boy. Itu kan boy. Boy. Sha, shi, shu, bash, shu, shang, sa, ni, sas. Ah, lari tibo di san, sha tu. Sha, ni, sas tadi. Sha, ni, sas. Ah, tu. Na, minal, minal mus, ni, ma, si, shang, sa, ni, sha. Ah, sha, ni, sha. Sa. Sho. Sa. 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 Sa, si, su, bas, su, sang, sa, ni, sos, na, minal, mus, ni, ma, si, sang, sa, ni, sa. Panjang suaro bebek. Lanjutan tu ucapan huruf tadi, ya. Da, di, du, bad, du, dang, da, ni, dot, na, minal, mut, na, minal, mut, ni, mo, di, dang, da, ni, do. Hebat ni, teh. Ta, ti, tu, bat, tu, tang, ta, ni, tat, na, minal, mut, ni, ma, ti, tang, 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 ta, ni, ta. Tang. Oke. Sa, si, su, bas, su, san, sa, ni, sas, na, minal, mus, ni, ma, si, san, sa, ni, sa. Sa. Da, di, du, bad, du, dan, da, ni, do. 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 Da, ni, do, na, minal, mud, ni, ma, di, dan, da, ni, do. Lanjut. Ta, ti, tu, ba, ta, tu, tan, ta, ni, ta, ta, na, minal, mu, ta, ni, ma, ti, tan, ta, ni, ta. Anu lah, anu. Za, zi, zu, ba, zu, zan, za, ni, zas, na, minal, muz, ni, ma, zi, zan, za, ni.